Мускавра Кремльти Пысӑк керменӗн Георги залӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ертсе пынипе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Кремльти канашлура регионсен инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Унччен маларах Михаил Игнатьев Калугӑра ҫав ыйтупах иртнӗ ларӑва та хутшӑннӑ. Раҫҫей Патшалӑх Канашне федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсем, парти ертӳҫисем, паллӑ бизнесменсем пынӑ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ тӑрӑх, региона ертсе пыраканӑн субъектри ӗҫлӗ климатшӑн политика яваплӑхне туйса ӗҫлемелле. Ҫапла майпа кӑна бизнеса ӑнӑҫлӑ аталантарма пулать. Кӗпӗрнаттӑрсен инвесторсемпе хӑйсен тӗл пулма тӑрӑшмалла, тӗллевлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшса пымалла, тенӗ Владимир Путин ларура.